Se is Mesterke west. Egentlich is se al in Ruh, man en poor Mal in Week word uns Gemeensaal hör Klassenruum. Denn steiht se weer vörn an Tafel un deit Düütsch ünnerrichten. Se will dormit de Flüchtlings helpen, de bi uns in Neustadt ankamen sünd. Enigen kamen al siet Johren bi hör, annern sünd noch nee. Un se all sitten binanner in een Ruum. Se hett sük dat rein bietje opdeelt. Vörn sitten de, de besünners vööl Hülp bruken, un heel achtern sitten de, de al mehr könen un ok mal sülvst torechtkamen. Annerlessens gung denn op eenmal de Döör open un dree Mannlüüd kwemen rin. Hör Land un Huus harr man hör wegnahmen, man hör Stolt nich. Se lepen mit hör langen Boorten un witten Turbans tüschen de annern dör un deen en Platz söken. „Hech, wo sall ik de denn nu woll noch ünnerkriegen?“, verfehr sük de Mesterske. „Tegen de jungen Frölü op rechte Siet is dat bestimmt nich goot, un of de sük mit de dor vörn links verdragen, weet ik ok nich so recht.“ Se was noch an't Överleggen, dor wassen de annern al opstahn, harrn van achtern gau dree Stohlen haalt un de in överall verdeelt. So tomal wurr dat warm in hör Hart un se doch so bi sük sülvst: „Wat de Welt nich henkriegt, wi hier bi uns, wi schaffen dat.“